Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, apa khabar saudara Bandung? Apa khabar urang drone? Sehat bila Allah? Nyan kamu rupuk lom ngabusi. Ngabusi dikena bahas perkara katototat 17 Aprilnya Nyan katototat kemusyrikin nan. Yang pu kiban urang dro pu. Nah setuju pun na dengar putih-putih celek menafik rumah, putih-putih tengku mi jakrong rumah. Na putih dengar. Pu na dengar tengku celek, dengar tengku celek, jak coblos. Nak tamong tiga dalam raka 7 gede. Nyan kesyirikan menutupu oleh urang don seram dua. Baik tan dengar perti partai ase adum yan. Yang perti partai haram jedah, partai PNA, partai PA ya. Dan partai lokal, partai lain-lain mendum ya. Baik tan dengar seram dua. Menyejut ne baikot Siralun. Nu baikot pemilu haram jedahnya. Menyohana nu baikot hancur cedera apa. Yang menang awak PA kalinya diduk Prabowo. Si dro bangsa Aceh diculik. Yang pun dipoh ulama. Ulama Aceh akan dipoh tengok. Olehnya anggota-anggota GAM yan. Yang GAM yang kenong sumpah yan. Yang akan dicok di tabuh-tabuh. Yang perti awak GAM. Awak GAM berokon, awak AM berokon yang katrimong dame-dame nyan. Kagum dame-dame laju. Yang kagum dame-dame sampai grup, sampai tim drog. PNI mu dame sampai dro aji. Ipu kaya put ma idung. Urung dro nu hasil ram tu nu tentu enan kenong tapak di betu. Yang bunyi ingat sedram tu baik tan dengar. Yang awak partai bahpi dipegot panggung BB Raya diajak ulama untuk Dio ulama yang ada panggung di ulama menanci dia pilih yang perti burung 7. Yang baik tan dengar sedam dua hancur ni. Nyawa busi pegah apa? Abusi tep hana di pegah video. Nyawa busi kena pegah video. Baik tan dengar pih perti ulama tu. Tengku semua bet ino yang ka calon-calon ro pegang kota celek. Nyan baik dengar sedam dua. Baik tan dengar. Yang kau munafik duman. Yang perti bar kesyirikan. Yang perti pertamong akidah demokrasi. Yang lamu tak drone. Lamu le drone. Sedam tuah. Ni PJO yan. Ni baikot sedam tuah. Menyujian ya coblos mandua. Pokok ji bursa suara. Suara pilpres haram jadah laknatillah fir'un berhala Pancasila. Bunu baikot sedam tuah. Nyono dengar haba busi. Perkara ni benci kau busi. Hana perkara. Hana mendelih. Absi hana bengi. Namun yang perlu absi sampaikan yang kesnya 17 April ni bak bulannya menyejut tipak tong-tong. Tipak tong-tong aju hana perkaranya nyata kesyirikan baik dia pernah mengawak pegot undang hukum demokrasi pi hana dipaksa untuk you pilih. Tapi truk buat ulama suhu dipuwajib you pilih pilpresnya. Mana je kebut? Mu kafe mentang yang cipta demokrasinya. Hana dipaksa masyarakat. Hana dipaksa untuk you jak pilih. Tapi truk buat ulama suhu, ulama Aceh dum, ulama perti, ulama baik bekah kenal bu. Perti ulama harap tahta buat penguasa zalim. Dipuwajib. Yang kongkon ka. Hanam dah dupu hadis ya iblis dum ka kamu he dum. Putih undang-undang Imam Syiah. Waceh pikana cik. Yang dalam PA-nya ramai sedam dua Syiah apa? Ramai tak Syiah. Nyubun petih habalun sedam dua. Ramai tak Syiah dalam partai PA maupun dalam partai PNA ramai PKI. Dalam partai-partai lain pih ramai iblis-iblisnya cik. Connection awaknya, awaknya bekerja sama. Yang awaknya bekerja sama yang tapi apa Aceh nak depu. Iro peng ri baju tepo, pegah peng otonomi pengnya peng je. Peng mai. Samai kedoro segai. Imu fakir miskin yatim piatu dum di hinang ro Aceh. Pui pegot mai ya bibi hawa meh kurung ro nang masyarakat. Hai bang salun nak sedalun. Yang awak partai PA PNA yang partai lain-lain baik tan dengar yang Nyan hibli awaknya nyan menduman. Dibi haba mameh segai.
Nak je nak pilih awaknya. Watai je kebut awaknya dipelikut udung drone ni. Seram tua. Ha? Yang nutet rumah-rumah. Hai kedih motor-motor menyuna nutet. Nu rampok tak awaknya. Nu rampok mendu mau putih. Yang putih awak kaya. Awak kaya diharakat atas rung bangsa Aceh yang ke awaknya. Awaknya lebih bangsat daripada pengkhianatnya. Awak pelikut derahin tu. Awak petua perjuangan. Awak keluh mensumpah. Yang kepeti awaknya ni no yang dong-dong bak partai-partai orang kepujut. Kakak menua hasiram tuah yang pelih busi. Sampai terima kasih beri dekat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.